Smart Sound. Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 1 tarík Epril 2019 cómbar. Aijjar hóboror headline. Raciyar torfóttun dui lombor senior general Bormát zai military taalukat mozbut goríbar babote senior general Min Aung Hlaing loi mocora. Arkanor mazé ham goríbar babote Indonesiar torfóttun uggúa team mokoror goijjé buli President Joko Widodo'r boyan. Indiyar mazé sára loiyé dé tin zon Rohingya bolazuri Bormát fargarái diyé Indiyar hókumote. Butidongor 5 lombor yekkuar mazé asé dé Rohingya ókkolottún thiañ gunárilor farar raimú ókkole sára fadda fulic loi mili. Hóboror details. Héndilla Bormár zalem military ókkole Rohingya ókkolor uore genocideor zulum ókkol goijjé dé híanolla buliyóre dec bidecor ziín niki military ókkol asé hítarar taalukat Bormár military loi siri felaibólla insánor hókkor nomainda ókkole becá-becí dorhás gorér ar héndilla becá-becí dec ókkole siri felaiyé, kintu ziín niki komzur ókkolor uore zulum goré dé héndilla dec ókkol asé dé héndilla kessú dec ókkole Bormár military loiyóre taalukat ókkol mozbut goríbolla ar códoriyó becá-becí mozbut goríbolla buliyóre kucíc goré dé héndilla dahá za. Héndilla ziyán niki Raciya buli hoiyóre asé híanor dui lombor senior general Alexander Vufomin hoóde híba goto hailla Bormár mazé zaiyóre ziyán niki Bormár Naypyidaw mazé boiyé noóiye dé íde kén asé dé híanor mazé Bormár senior general Min Aung Hlaing loiyóre dola óiyore ziín niki Bormá dé Raciya dormiyanor mazé military taalukat ókkol asé híinoré mozbut goríbolla ar ziín niki Raciyar torfóttun larái samana ókkol asé híinoreyó besakina goríbolla Bormár torfóttun kessú samana ókkol loibolla buliyóre héndilla agreement ókkol razinama óiye dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín niki terrorist sáf goríbolla, terroristor hélaf mozbut gorí tíaibolla buliyóre Raciya dé Bormár military dormiyanor mazé razinama ekkán sain goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla military bútore ziín niki technology ókkol asé híinor babote Raciyar torfóttun mozbut goríyore taalim ókkol dibó. Ar zibá niki duniyai thíyar uggúa 2019or military lejing asé híba mazeyó Bormár military ókkolore házir goríbolla mocora goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín niki Cina dé Raciya asé hítara Bormár military loiyóre códori ókkol mozbut gorí goríbolla ziín niki duniyar torfóttun Bormár military ye genocideor zulum ókkol goijjé dé híinor mazé duniya thíyare bitu mariyóre abas tuiltó noder ar Bormár loiyóre códori ókkol mozbut gorér. Ar zentará niki mozlum ókkol zulum háiye hítara honókkada bisar nofaiyóre dorbedor oinno dec ókkolor mazé zaiyóre sára luwa foijjé dé edda ziín niki zalem dec ókkol, zalem military ókkol asé hítara honókkada sóiyi action lodde dahá nozar. Ar héndilla Arkanor mazé Bormár military ye genocideor zulum ókkol goijjé dé híinoré añára terrorist sáf goijjí dé, añára decóre basaibólla kanun mutabek gorá foijjé dé buli hoiyóre duniyare juab der híanor mazé Cina dé Raciyar torfóttun Bormár military sáñti dedde hían dahá zar. Ar héndilla Arkanor mazé ziín niki Bormár military ókkole zulum goijjé, zulumoré bordac gorí nofari Bangladecór mazé 10 lakor uore Rohingya ókkol sára loi dé hítararé wafes aníbolla buliyóre ziín niki héçe Arkanor mazé ham gorá foribó, héçe ham goríbolla buliyóre Indonesiar torfóttun uggúa team mokoror goijjé buli hoiyóre zibá niki Indonesiar President Joko Widodo hoóde híbaye tarár presidential uggúa general debate goijjé dé héçe ziyán niki Shangri Shangri-La Hotel buli hoó Jakartar mazé asé héçe hoiyé dé híyan zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé añára ziín néki bidecór mabola ókkol asé híinor mazé becá-becí diyanor saáte ham gorír héndilla. Ziín néki Bormár mazé Arkanot Ruáingga musolman ókkol asé hítarar uore bicí deri foijjonto Bormár militeri ókkole koum forók gorí, dórmo forók goríyoré zulúm gorí aiyér. Ar zulúm gorédde híinor mabola híyan cáñgoronor mazé becá-becí mockil. Ar yiánor mazé Indonesiar hókumote Asiyan dec ziín asé hítarar loi miliyóre zedún néki Asiyan dec ókkolor sammit ókkol ó héçe Indonesiar torfóttun abas tuillé ar Ruáingga ókkolor uore etek ónor baade foila saatot Indonesiar foren ministar zibá asé híba Bormár mazé zaiyóre zibá néki Bormár state kaunsilor de foren ministar Aung San Suu Kyi asé dé híbar loi dola óiyoré híbaré formula 4+1 buli hoóiyoré Arkanor mabola cáñgoronor mazé héndilla mocora diyé dé híyanoré yó Bormár hókumote kobul goijjé. Ar Indonesiar torfóttun uggúa thim zaiyóre Arkanor mazé ham goríbou dé híyanoré yó Bormár hókumote kobul goijjé. Ar héndilla duniyatiyar precaror zoriya Bormár hókumote Asiyan dec ókkol ziín asé hítara hána finar modot ókkol goríbolla buliyóre héçe zaiyóre uggúa thime ham goríbou dé híbaré yó Bormár hókumote ejazot diyé buli hoóiyoré President Joko Widodo hoóde híbaye hoiyé dé híyan zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé añára ziín néki Asiyan dec ókkol asé hítara Ruáinggar mabola cáñgoronor mazé mazóttun biris hísafe añára tákiyum. Ar héndilla zibá néki UN Secretary General Antonio Guterres asé híbar loiyoré Indonesiar ziín néki thim asé hítara wada goijjé dé ziín néki Arkanor mabola asé híyanor mazé Indonesiar hókumotor torfóttun mazóttun biris táke fán goríyoré dormiyanir mazé táki mabola yiánoré cáñgoríbolla kucíc gorí zaiyum buli hoóiyoré hoiyé dé híyanoré hítarar dibetsor mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Ar zibá néki Indonesia foren ministar Retno Marsudi hoóde híba Bormár state kaunsilororé 4+1 proposal ziyán diyé híyan óilde Arkanor mazé ek nomboror mazé cánti kaim goríbolla, de sikiuriti mozbut goríbolla, ar koumor de dórmo forók nogoríbolla, ar ziín néki hoijja ókkolor híinoré bon goríbolla, ar zedún néki pablik ókkol asé hítararé héfazoti entezam hókumotor torfóttun goríyoré dórmo de koumiyot forók goríyoré bortau nogoríbolla buliyóre Indonesia foren ministare Bormár hókumotoré foila saator mazé dorhás goijjé buli hoóiyoré Joko Widodo hoóde híbaye hoiyé. Ar héndilla Indonesiar hókumotor torfóttun UN Security Councilor mazé de ziín néki Asiyan dec ókkol asé hítarar fúañti Ruáinggar mabola yiánoré cáñgoríbolla furafur toiyar buli hoóiyoré híbaye midiya ókkoloré hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla Bormár zulúmoré bordac gorí nofaríyoré becá-becí Ruáingga ókkol Bormáttun niyoliyoré oinno dec ókkolor mazé zaiyóre sára loiyé. Héndilla 2012, 2013 mazé kessú Ruáingga Indiyar mazé yó zaiyóre sára loiyé. Héndilla Indiyar ziyán néki Asom hoóiyoré asé híyanor mazé 2013 mazé góille dé Ruáingga ókkol bekanuni góille buli hoóiyoré Indiyar hókumotor zimmadar ókkole becá-becí Ruáingga ókkol ziyólor mazé gólaiyóre aij foijjonto raikké dé asé. Héndilla héttu kessú Ruáingga ókkol Bormár mazé balazuri Indiyar hókumotor de Bormár hókumot miliyóre Bormár mazé fargarái diyé dé asé. Héndilla ziyán néki Indiyar Sonitpur district headquarter Tezpur hoóde híyanor mazé becá-becí bidecítta ókkoloré ziyólhánar mazé raikké dé héçe e Ruáingga ziín néki tin zon foijjonto Bormár hókumotor atór mazé gosái diyé. Hítara yó héçe 2013 lóti ziyól háçiyóre aiyér. Akerkar ziín néki Indiyar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara yar age 10 zon fargarái diyé dé héçe yar uggúa femili tái giyé dé híyanolla buliyóre ítara tin zonoré fargarái diyé. Ar hítarar nam óilde ek nomboror mazé Iman Husen 55 bosór, dui nomboror mazé Muhammod Suresh 20 bosór, tin nomboror mazé Rofika Begom 18 bosór. Ar hítara beggín Butidongor dé híyan zana giyé. Ar híyanolla buliyóre hítararé ziín néki Butidhongor hókumotor zimmadar ókkol asé hítararé gosái diyé dé híano Indiyar hóborottún zana giyé. Ar héndilla ehón ziín néki Arkanor maré, Arkan Armi dá Bormar militari dormiyanor maré drama ókkol solér híanolla bóliyoré ziín néki dec bidecór turis ókkol asé hítara hás goríyoré Arkanor tinnán foijjonto thoónor maré sófor gorí nofaríbou bóli hoiyóre Amerikar torfóttun Bormar maré asé dé embasir torfóttun goto hailla ekkada elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Ar héndilla ziín néki bidecór turis ókkol asé hítara hás goríyoré ziín néki Arkanor Miyau thoónor maré furan nicána ókkol asé dé híinoré saibólla héndilla zaga ókkolor maré zaibólla becá-becí kucíc goré. Héndilla Arkanor maré aiyé dé óite gilé ziín néki Ngapli Kéñce asé héçe yó zaibólla becá-becí kucíc goré. Héndilla becá-becí Arkan Armi dá militari dormiyanor maré drama ókkol solédde híanolla bóliyoré ziín néki Arkanor thoón ókkol asé héçe becadiyar maré korfí lagai diyé dé héndilla asé. Hás goríyoré ziyán néki Miyau, Mimbiya, Cokto ziín néki tinnán thoón asé híinor maré bidecítta ókkol beraitó zaibar ejazot nái bóli hoiyé. Ar héndilla zailé tarár zanor hótora asé bóli hoiyóre Amerikar embasir torfóttun elan goijjé dé héttun zana giyé. Héndilla ziín néki ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkol basiyóre asé hítararé ziín néki hókumotor zimmadar ókkol ók yáto ziín néki farar zimmadar ókkol asé hítara becá-becí zulúm gorér, hítararé óiya noiya bazáiyoré thiañ foicá gunári lodde hían daházar. Héndilla ziyán néki Butidhongó 5 lombor yékuar Akkuwe Naittún Beng bóli hoiyóre uggúa manúic híba 15 tarík Marc 2019 din ziyán néki Laweda Pence óuzur maré asé dé hítar uggúa fúañijja zibár nam néki Zubair hítar héçe beraitó giyé dé héçe 5 lombor yékuar zibá néki Akkuwe Nair Taimu Alom bóli hoiyóre asé dé híte WY ziín asé híinoré tuáñra dunízone besakina goró, tuáñra hoódde bóli hoiyóre óiya noiya galali ókkol gorá cúru goijjé. Aró hoódde héndilla tuáñra WY ókkol hoódde híanolla bóliyoré fulicoré mui dhaki farim bóli hoiyé. Ar héndilla hítar zefottún duwá WY dana loiyóre hoódde iín tuáñrattú faiyóm dé héndilla hoóindiya híanolla tuáñrattún thiañ 20 lák thiañ diya foribó bóli hoiyóre itaráre dómki diyé. Baade híte aró hoódde zibá néki yékuar óuciyómu asé híba dá ziín néki Butidhongór fulicor gáñthi ziín néki neethíng ókkol asé hítara loiyóre dá aññí mili zúliyoré thiañ foicá borasóra gorí hái dé híanolla aññí thiañ bec magidde, thiañ zodi nodoódde óite gilé mui fulic dhakim bóli hoiyóre dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyé. Ar zibá néki góror girós Zubair bóli hoó híte ziín néki Raimu hoóde híte becá-becí dómki ókkol doónor zoriya 12 lák thiañ dibou bóli hoiyóre razi óiye dé hían zana giyé. Baade 12 lák thiañ diyoré honó dhílla hítattún azur óiye. Baade zibá néki Raimu Alom asé híte dá zibá néki Beng bóli hoiyóre asé hítara dunízon age ducmonor dóilla dé híanolla bóliyoré ziyán néki Leweda Pence bóli hoó híanor dhákor fara dé hían zana giyé. Ar héndilla Februari mácor cúrur maré 1 lombor Akkuwer Abdul Mojidor beçi Gulbar hoóde híbar uggúa maiyafua ekzonor fúañti dáiyoi. Ar hé maiyafua híba ehón Malaysia maré foóñiccé dé híanoré zibá néki Akkuwe tai Raimu Hamidulla asé híte sárafa maré lagai diyoré 12 tarík Marc 2019 din Raimu Hamidulla hoóde híte Gulbar hoóde híbar góror maré zaiyóre toré sárafa torfottún dhaker bóli hoiyóre dhakiyóre ligiyé. Baade sárafa torfottún hoódde tui zíaindóre bidecór maré defeçáiyos híanolla bóliyoré tottún thiañ 30 lák thiañ diya foribó, noóile tui ziyól hánar maré zosfán goríyoré añárar torfottún tolla kes kúliyum yáto noóile thiañ 30 lák thiañ de bóli hoiyóre thiañ maiggé. Maiyafua híbaye hoódde aññí maiyafua Malaysia foóñsaiyí. háiye dé noó, zibá néki añár maiyafua asé híba uggúa fuar fúañti dáiye goi, híba dáiye goi dé aññí hoói nofári, aññí edde híbaré becá-becí tuaiyí, kintu tuai nofai, híba Malaysia giyé hoódde hían tuáñráttu aññí fúnidde buli hoóiyoré fori dóri hoiyé dé edde nomané, kintu híbaye 16 lák thiañ foijjonto diyoré alga ówa foijjé, ar thiañ híinoré ziín néki gaa maré cúna cádi accíl híinoré bisniyoré thiañ diya foijjé dé hían zana giyé. Híya baade zibá néki maiyafua Gulbar asé híbar góror maré arekbar háñzinna 4gó bazé zibá néki farar zimmadar edde Neting fulicor torfóttun 2 lombór uggúa fulicor zimmadar hítarra duizon aáiyoré zibá néki Gulbar buli hoóiyoré asé híbar góror maré hoódde tor zíyoré Malaysia duñrai diyódde híanolla sárafar maré edún thiañ diyós, añáráre yó diya foribóu buli hoóiyoré dómki ókkol doonor zoriya hítararé yó 4 lák thiañ diya foijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Raimu ókkolor torfóttun farailla ókkoloré dómki ókkol diyoré ákkua zakkua bazáiyoré thiañ foicá usúl goródde híinoré ziín néki farar óicuwemu ókkol asé hítarra hoói faillé yó ekcon nolodde, kiyólla hoilé tará yó híinottún bák fadde híanolla buliyoré farattún kessú Ruáingaye DVR or maré hóbor zanaiyé aró hítarra dorhás goijjé dé. Héndilla farar óicuwemu ókkolé ziín néki farailla ókkol asé hítararé uore zulúm goródde híinoré uore ekcon loibolla buliyoré ziín néki Mongdur miyone óicuwemu dá Butidongor miyone óicuwemu asé hítararé dorhás goijjé dé hían zana giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóbororé muúntu saitó mone hoódde óite gilé añárar YouTube channel ot subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.